les têtes n terbaɛt n la JSK, yufa-d yewwi awal yiwen uneɣmas mechuren, yettwassnen, d Mass Ḥusin Jennad, i d-yewwin anda i d-iger tiɣri indirectement i tkebbanit n Mobilis bac ad teɛjel ad txelleṣ les actionnaires yettalsen idrimen i terbaɛt n la JSK. Wen-id-fkeɣ le détail amek i t-id-yewwi netta, anda i d-yenna ilaq d nutni d imezwura ad ten-xellṣen. Llan les créanciers diɣen, llan wid iruḥen ar la justice, llan diɣen les dettes fiscales et parafiscales. Ɛla ḥsab ayen d-yewwi awal Mass Ḥusin Jennad, tarbaɛt n la JSK tettwales ma drus i 318 imelyaren n ṣṣuntim. Ihi tettwales. D acu yenna-d gar 60 ar 70%, c'est pas des, ur d-yefki ara avec précision les chiffres, yenna-d gar 60 70 ɣef 100, neɣ l'équivalent de 200 milliards, c'est des dettes fiscales et parafiscales, c'est-à-dire les impôts akked la sécurité sociale, neɣ la CASNOS, et cetera. Donc, d wakini, yenna-d tikini tezmer ad d-taf ttawil Mobilis, ad sen-texdem rééchelonnement, ad ten-tettxelliṣ ciṭuḥ ciṭuḥ. Yenna-d ma d tiyiḍ, llan wid yettalsen i la JSK azal n 80 yemdanen i yettalsen idrimen i terbaɛt n la JSK. Yenna-d llan wid iruḥen ar la justice, wwin-d lḥeqq-nsen, wwin-d lḥeqq-nsen, refɛen-d, wwin-d la grosse, akken s-qqaren, bac akken ad ttwaxellṣen. D acu, pour le moment, c'est le blocage du compte bancaire, parce que kecmen idrimen ar daxel, ma yekcem-d kra, temtem d nutni d imezwura ad t-awin. Yenna-d diɣenni, llan des actionnaires i yugin ad stenyin pour le moment. Yenna-d widak-nni, ula d nutni fkan-d idrimen i terbaɛt n la JSK, sselḥan la JSK si lǧib-nsen, ttqelliben ad asen-id-rren idrimen-nni i ṣerfen akkenni. Yenna-d d idrimen sɛan la trace, banen deg wacu i ten-sxedmen, i lweqt ideg txuṣ terbaɛt n la JSK, nutni iqelben, nutni iqublen tilufa. Yenna-d belli wikini ṭalaben ad ttwaxellaṣen, bien sûr, mbeɛd ad ruḥen ad semḥen les actions-nsen, mais au moins ad sen-tuɣal idrimen i d-fkan di lǧib-nsen bac selken tarbaɛt n la JSK ɣef acḥal n wagguren ideg tella ur tesɛi walu. Donc, voilà d acu i tuɣal-d la question akini, yeqwa lhedra deg-s di les réseaux sociaux, surtout mi d-yewwi awal akini, donc, Ḥusin Jennad, d yiwen uneɣmas meɛrufen, yettabaɛ mliḥ le football, u yesɛa diɣen des sources d'information généralement bien informées. Donc, yenna-d le Mobilis obligé ad txelleṣ u ad tqabel tilufa ma tebɣa ad tesselḥu mliḥ la JSK. Donc voilà d acu ara d-iniɣ. En attendant, bien sûr, d acu ayakini, d acu ara d-yawi akkit, ma tebloki ur ttwaxellṣent ara les dettes n la JSK. Déjà, akken teẓram, melmi kan la LFP tessufeɣ-d une liste trebbuyaɛ ur xellṣent ara, sɛant des dettes, ilaq ad xellṣent les dettes, ma ulac, ils ne seront pas engagés. Ur neẓri ara est-ce que ad kecment dans un problème. Ma tebɣam ad ten-id-nesmekti. Donc, ilaq ad complétent le dossier avant le 10 août, ur neẓri ara ma kemmlent-tt, ar tura ur d-yeffiɣ ara. Tikini, bien sûr, llant snat trebbuyaɛ rejetent-d les dossiers-nsent, Magra akked Biskra. Les clubs nniḍen iwumi demandin-asen ad completen dossier, JSK, Paradou, Xancla akked Lbeyyeḍ. Ma d les clubs nniḍen i iɛeddan dossiwat-nsen sans problème, Muludya n Lezzayer, CRB, CSC, l'USMA, l'Entente Sṭif, Cclef, JSS, Ṣawra, Muludya Wehran, l'ES Mustɣanem akked l'Olympique Buxbu, tikini ɛeddant snat trebbuyaɛ.